Ndiyanibulisa nonke ke bazalwane egama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngumfundisi uBathana Cwasi kulona sasindisiwe ke izono zami zixolelwe. Namhlanje nje I just want to share lamazwi nje abekekile enhlizweni yami incwadi kaYohane chapter 15 iverse ngu5. Ithi apha umdiliya ndim nina ningamasebe. Lo uhleli kum ndibe mna ndihleli kuye yena uthwala isiqhamo esininzi ngokuba ningekum aninakwenza nto. Awona amazwi andihleli kakhulu ke apha kule verse ile ndawo ethi ningekum aninakwenza nto. NguYesu ke luntela lamazwi apha uthi yena ungumdiliya wenyaniso. Umlimi walomdiliya ngubawo, thina ke singamasebe awo lomdiliya. Ndigqibezele ke mna ke ngelithi ngoku ke umoya oyingcwele yena ungamanzi awenza ukuthi lo mdiliya lona okanye lo mthi wezi grapes lona ukwazi ukuthi ukhule ubheke phezulu ukuze uvelise iziqhamo egameni nje likaYesu. Amen. So iyaveza nje kakuhle lento ukuthi sinoba wethu osezulwini, then uba wethu osemazulwini nguye in control of everything, and then thina sonke ke siphuma kuye and sidalwe nguye xa sesonke. Now uYesu uthi ke ngokuxa ethi hayi ungumdiliya yena, and then umuntu ongekho kuye yena uKristu Yesu akanako ukuthi enze nanye into apha emhlabeni. Uthi ningekum aninakwenza nto. Yesu ungabuqhubeke kuphila ubomi bakho apha kulomhlaba, but ungekho kuye uKristu Jesu awunakwenza nto. Ayibo, amen. So iyaveza ukuthi lento le we depend kuThixo bazalwane. Umuntu nomuntu kubalekile ukuthi ubomi bakhe abuxhomekekise kuThixo, because ngeke ukwazi uqhubekeka nokuphila ubomi bakho bungaxhomekekanga kuye uThixo, ngoba uThixo uyisource yokuphila kwethu, uyisource yezinto zonke esinazo apha emhlabeni. Amen. Uba wethu osemazulwini ke nguye ojonga zonke izinto esizenzayo, indlela esiziphethe ngayo, indlela esenza ngayo, nokuthi sishota ngantoni na. Khona neBhayibhile apha eBhayibheleni indawo etshoyo phaa kwincwadi kaMateyu chapter 6 into bani masingamnaxhala basotya ntoni sosela ntoni na. Uthi ke phaa uthi Yesu qeqethe obuyihlo osemazulwini uyayazi ukuthi ezo zinto ezo niyazidinga. Amen. So kuyacaca nje mhlophe into bana impilo yethu uma siyibeke esandleni sakhe uThixo okanye uba wethu osemazulwini, zonke izinto esizenzayo uyakwazi ukuthi aziphumelelise. Mistake ke esenzayo singabantu abemhlabeni into bana siziphilele impilo yethu singafuni ukuxhomekeka kumdali wethu uThixo. Umuntu nomuntu ufuna ukuziphilela mntakaba enze lento ethandwa inhliziyo yakhe, abe yena uThixo umdali engafuni ukuthi impilo yakhe ihambe ngalondlela le. uThixo umdali wakho yena ukholwa ukubana wena unyaniseke kuye, udepende kuye egameni nje likaYesu Kristu, ngoba nguye ophethe iplan yempilo yakho, nguye ophethe iplan yobomi bakho, awuziphethelanga ubomi bakho. Uthi atsho kwincwadi kaYeremiya chapter 29 verse 11 uthi ndinengcinga ezinhle ngani, ingcinga zokuniphumelelisa not ezokunitshabalalisa. In other words, ubomi bethu busesandleni sikaThixo, buxhomekeke kuThixo. Now into onozenzela yona ebomini bakho wena sokufuna ukuziphathela ngokwakho impilo yakho, musukufuna ukuziphathela ngokwakho ubomi bakho, ngoba uzoxakwa bubo, ngoba ubomi baziwa nguThixo. Nkosi yami, uyabona imoto xa yonakele yaziwa ngumakhenikhi, nomuntu xa kenakele waziwa nguba wethu osezulwini. And then xa ibroken imoto okanye yonakele imoto isiwa kumekhenikhi. Nathi xa sawuphukelwe zinhliziyo, umakhenikhi wenhliziyo nguThixo. Ude atsho kuYesu athi uzile ukuze azonyanga okanye azophilisa abanhliziyo zophukileyo. So apha ebomini kuyafikela amaxesha ukuthi uphukelwe inhliziyo kube buhlungu empilweni yakho. Now ubana awunayo uThixo ebomini bakho, uzobona ukuthi kuphelile ngempilo yami, uzobona ukuthi kuphelile ngobomi bakho, ngoba ingxaki yakhona awunaye umuntu onokwazi ukuthi aphilise inhliziyo yakho okanye uThixo oyaziyo exactly into eyenzeka ngaphakathi enhliziyweni yakho. Now xa uzinikele bonke ubomi bakho kuye uThixo, yena uyayazi ukuthi ufuneka wenze ntoni okanye ufuneka acofe liphi ibutton neliphi ibutton kuze kulunge empilweni yakho. So zenzele ubomi lula mntana sekhaya, nikela ubomi bakho kuThixo, mnike suziphathela ngokunokwakho. Ixhala lakho lonke liphosele kuye, mnike uThixo konke kwakho. Idisho incwadi yeProverbs ithi qengqela kuYehova konke nje kwakho, nikela kuThixo ngakho konke kwakho, namaxhala obubomi wanikele kuThixo. Sokufuna ukwenza umsebenzi kaThixo in your life. Uyabona ke xa ungayinikelanga impilo yakho kuThixo uzofuna ukuziphathela ngokwakho ubomi bakho. That's why ke ngoyingxaki iqala bakhona, ngoba ingxaki zikaThixo zezikaThixo. Ayibo, amen. Ezethu ingxaki
ingxaki kuthina kukubana senza sure into yobana nje sithanda uThixo ngenhliziyo yethu yonke, sithanda uThixo ngengqondo yethu yonke, sithanda uThixo ngomphefumulo wethu wonke, sithanda uThixo ngamandla ethu onke. Leyona ngxaki kufuneka sijongene nayo lithina leyo qha apha ebomini bethu, ukuthi sithanda uThixo, sithembe yena in everything, in every situation, sithembe yena uThixo, and then yena uyokusiphumelelisa ke egameni likaYesu Kristu. Simvumele enzo wakhe umsebenzi yena. Ayibo, amen. Masingafuni ukuthi siziphathele ngokwethu impilo yethu, masivumele ukuthi asiphathele impilo yethu, and then sithembe yena kuko konke esikwenzayo. Trust God. Ithi njalo iBhayibheli, ndiyayithanda la verse itshoyo pha eBhayibhelini ethi, lean not in your own understanding but trust in the Lord. I put your trust in the Lord. So thembela kuThixo, ungaziphatheli ngokwakhe impilo yakho, umnikele kuye konke kokwenzeka ebomini bakhe. In Jesus mighty name, God bless you. Amen.